Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, Al-Imam Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad ibn Ali Ba'alawi wa usulihim wa furu'ihim, Al-Imam Al-Muhajirullah Ahmad bin Isa wa usulihim wa furu'ihim, Sultanil Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani usulihim wa furu'ihim, Al-Alim Al-Allamah Qutbiz Zaman Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani Al-Qadiri Al-Hasani radhiyallahu anhu, khususan ila ruhi Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah sahibi Kalam Bayan Al-Banjari usulihim wa furu'ihim, Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad Kasyful Anwar bin Ismail sahibi Dari Salam Al-Banjari usulihim wa furu'ihim, Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Muhammad Anang Sya'rani, khususan ila ruhi Syekh Muhammad Sya'rani Abdan Bangil usulihim wa furu'ihim, Syekh Muhammad Samman Mulia usulihim wa furu'ihim, Syekh Muhammad Samman Jalil usulihim wa furu'ihim, khususan ila ruhi Syekhuna Murabbi Ruhina Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, wa ila arwahi jami'i masyayikhina, muallimina, wa ustadzina, wa abaina, wa ummahatina, wa liman anfaqu amwalahum wa jahadu anfusahum ila Masjid Baitur Rahman, wa anna Allah Ta'ala yu'li darajatihim fil jannah, yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid din wad dunya wal akhirah, wa anna Allah Ta'ala yutahhira qulubana minan nifaq war riya wal ujubiyah, wa anna Allah Ta'ala yarzuquna wa auladana wa azwajana wa ahli baitina wa jami'il jiranina wa man ahabba wa ahsana ilaina taubah wal maghfirah, taufiq wal hidayah wal maut ala dinil Islam bila mihna wal imtihan ila hadratin Nabi wa ala alin Nabi ala manabi Syekhuna. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب، أبد العابدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah, puji dan syukur selalu kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat iman dan Islam. Kembali kita dapat berkumpul bersama-sama di majelis yang mulia ini, di dalam masjid yang mulia, yaitu masjid yang sama-sama kita cintai, Masjid Baitur Rahman. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan berkah kita duduk bersama-sama dengan niat dan tujuan yang sama, semata-mata menuntut ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah senantiasa mengampuni dosa-dosa kita zahir dan juga batin seumur hidup. Dan juga kedua orang tua kita, keluarga kita, abah, mama, nini, kai kita barataan, dan juga guru-guru kita, dan juga mukminin mukminat yang telah mendahului kita. Mudah-mudahan mereka semua senantiasa dicurahkan rahmat yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu Allah curahkan ke pangkuan Nabi Muhammad beserta keluarga, sahabat, dan juga para pengikut Nabi Muhammad ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berbahagia. Halaman berapa ya? Halaman berapa? 40 kah berapa? Tidak boleh diikut gitu lah. Tidak boleh diikut jadi imam. Artinya orang nang kada boleh kita ikuti jadi imam. Pertama, laki-laki tidak boleh mengikut perempuan. Artinya laki-laki kada boleh jadi makmum imamnya bebinian, walau bebiniannya hebat membaca Al-Qur'annya. Sekalipun bacaannya bagus pada lalakian, tatap binian kada boleh jadi imam mun imamnya bebinian, makmumnya lakian. Tidak boleh mengikut perempuan atau khunsa. Jadi laki-laki itu kada boleh maumpati sumbahyang baimaman, imamnya bebinian atau imamnya khunsa, bancir. Kada boleh. Dan yang kedua, khunsa tidak boleh mengikut perempuan atau khunsa. Khunsa tidak boleh mengikut perempuan atau khunsa. Bancir tuh jadi imam, makmumnya bebinian pun kada boleh. Alasannya jadi kada boleh, urang bancir tu paya bisi dua kelainan. Kadang kala jadi bebinian, kadang kala jadi lalakian, sifatnya dua. Itu. Makanya kada boleh, khunsa tidak boleh ngikut perempuan. Atau khunsa imamnya bancir, makmumnya bancir. Kada boleh jua. Dan yang ketiga, yang bagus bacaan Fatihahnya. Bagus bacaan Fatihahnya. Contoh misalnya, urangnya halus, tapi nya baik bacaannya daripada kita nang tuha, bacaannya kada bagus misalnya nih. Nyawa halus lagi, dingai di belakang aja. Nang tuha nang pantas. Nah, kalau masalah jadi imam ni kada pandang halus, kada pandang gonol lah. Bila bacaannya baik, syarat dan rukunnya terpenuhi, maka boleh orang itu jadi imam. Jadi kada pandang halus gonolnya atau potongannya, kada jua. Nah, yang bagus bacaan Fatihahnya tidak boleh ngikut kepada yang salah bacaannya. Nang seikung bagus bacaan Fatihah, yang seikung bacaan Fatihahnya ada cedera, baik itu huruf atau panjang pendeknya inya kada ngerti. Hurufnya jaka ha puang bisa takabaca ha besar, jaka huruf zal bisa terbaca huruf jim. Seperti halnya contoh, "Shiratal ladzina an'amta 'alaihim," itu huruf zal. Zal itu dal betitik. Kalau kita baca dengan "shiratal laji," nah, dengan huruf jim, maka salah. Sepertinya ada ngarannya, apa ngarannya nih, struktur daripada pengaturannya. Nang jadi imam ngini, nang jadi anu ngini, nah, kena diatur bujur-bujur. Nah, itu ngarannya. Diatur bujur-bujur. Nah, kada boleh sembarangan. Karena masalah agama ini kada kawa urang nang kada ahli agama. "Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhirus sa'ah." Bila urang ahli dunia handak ka agama, luput. Seolah jadi imam. Olah jadi imam inya, jadi imam. Baca Fatihahnya kada hafal. Nah, dan rukun syaratnya pun kada paham, ngalih jua. Kita pulang nang tahu di agama, handak di dunia kada cocok jua pulang. "Fantadhirus sa'ah," ujar Nabi, tunggu kerusakannya. Coba aja contoh pian lah. Nang bacaan Fatihahnya nih kada kakaruan, handak jadi imam, ada nang baik, nang bebinian ni banyak urang alim, nang mengomentar bedahulu ibu-ibu. Kada baik, jar. Pernah ulun di Sekumpul, tadudi ulun datang, pas di muka peimaman ulun datang, pas haul, kalau kada salah itu yang ke-13, 13 tahun haul Al-Alim Allamah Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, Guru Sekumpul. Kan peimaman di mukanya, otomatis kada kawa umpat ulun beimaman lawan musala nitu. Nah, jadi jar ulun ni di mana, di muka? Oh, di muka aja mati ulun, kada kawa lagi nih handak umpat beimaman. Pas taka rumah urang, betetunjulan paya di rumah tu. Rumah nah. Tunjulan, pian ja jadi imam, pian ja jadi imam, kada nang maunya. Bediaman berataan, bediaman berataan. Banyak kada maunya siapa jadi imam. Diaman. Pas ulun duduk di higa, ulun lihati pina betunjulan, maju ai ulun, maju. Bah tuntung, keluar ulun. Pas tu isya pulang, isya. Isya limbah tu azan. Tuntung azan. Ada urang nang kada tapi bisa nih handak basurung. Ulun lihatakan ai, ulun lihatakan sakalinya sidin maju, bamaju. Mambaca Fatihah. Asa manangis mandangar bacaannya nih. Bah tuntung mambaca Fatihah. Bagarunuman, nang bagarunum ni pai ulun mandangar sorangan di balakang amunnya babinian. Kada baik bacaannya jar, jar nang baik, kanapa jar nang baik tadi kada mau jar. Pulang nih. Han. Garunuman, garunuman. Bawirid gin jar, kada tapi bisa. Badoa gin kada kakaruan, ujar. Han. Jadi kada bagus jua tu lah. Kita kada bisa, kita basurung. Nang baik tu pura-pura kada bisa, imbah disurung urang, tatahu bisa. Cuma ni ngalih pang dicari manusia nang kaya ini. Urang kada hakun, tapi ilmunya, jaka bahasa kita diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala cukup. Biasanya kaya itu kalau urang-urang soleh. Jadi di Sekumpul tu ada jadian kaya itu. Kaya itu. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang keempat, tidak boleh mengikut kepada orang yang jadi makmum. Urang sudah baimaman di masjid, dua baris, tiga baris makmumnya, maka manggawil lawan urang nang balum tuntung lagi lah. Ini balum tuntung lagi, nah, nang masih ada imamnya di muka nih. Lain urang sudah tuntung, sidin misalnya masbuk, masbuk nih. Wajar ja kita manggawil, pilih nang antara banyak nih, gawil kada papa. Mun urang balum tuntung kita manggawil nang di balakang tu kada bulih. Artinya kan masih jadi makmum inya. Amun sudah salam, artinya kan inya sorangan ja manuntungakan ampun inya. Lalu kita gawil, kada jadi masalah nitu. Dan nang kalima, tidak boleh mengikut kepada orang yang dalam kepercayaan makmum batal sembahyangnya. Nah, batal sembahyangnya tah. Di dalam kitab Sabilal Muhtadin halaman 30 lah, nang masalah kita baimaman nih, baimaman. Faslun, pada menyatakan syarat sah ngikut imam. Kan sudah kita baca di sebelah sini semalam nah. Syarat berjamaah, ya lah, nah, syarat-syarat berjamaah. Makmum ngikut makmum akan imam, kemudian daripada diperoleh sifat yang disyaratkan pada imam. Bermula syarat sah ngikut imam itu akan ikut makmum akan imam itu tujuh perkara. Tujuh perkara sama kemarin kita baca nang di sebelah ni nah. Ya lah, di sini nih. Nah. Sama. Ada nang anam, ada nang tujuh lah. Kalau di dalam kitab Sabilal Muhtadin itu tujuh. Nah, ngambil berkah aja kita. Yang pertama, jangan terdahulu tumit makmum kepada pihak kiblat. Misalnya nih ulun jadi makmum, pian jadi imam, batisnya harus ke belakang sedikit. Misalnya pang guru ja ada urang nang tadudi, ka mana nih maandak? Otomatis kan kalau kita jadi baimamannya nang kaya ini kan, nah, ini imam, ini makmum. Otomatis kalau nya urang handak umpat, ka mana umpat? Sebelah kanan miring, sebelah kiri, nah, sebelah kiri. Datang kena pulang saikung, sebelah kiri pulang. Nang sebelah kiri ini boleh dua kena pilihannya. Ima si imamnya bamaju ka muka supaya inya rata kena nang di belakang nih. Ima si makmumnya tadi nang baundur ka balakang. Itu. Nah, undur ka balakang. Itu supaya apa? Supaya rata. Lamunnya nang kaini kan dua kaini, munnya nang di sebelah sini ja otomatis kan imamnya kan di buncu. Nah, amunnya di tangah nang kaya ini, kiri, ini kanan, otomatis di tangah kosong. Lalu jawabannya, dapatlah ja pahala berjamaah. Lamun kada dibujuri, hukumnya makruh dan sembahyangnya soh haja nang badua ni. Nang kanan ni soh, nang kiri soh, tapi pahala berjamaah kada dapat. Buka dalam kitab Sabilal Muhtadin halaman 30. Kalau pian kada percaya, tu nyata sudah urang alim nang luar biasa nang mangarang itu kitab. Kita ni membacanya aja, mun alim kada, membacanya aja ampun urang, urang soleh. Kenapa jadi membacanya? Supaya kita maumpati nang kaya ini ilmu-ilmu urang alim nang dimuliakan Allah hidup sampai matinya. Nang memperjuangkan agama Allah nih kada gampang. Sampai meninggal dunia mereka memperjuangkan apa? Gasan kebaikan umat Nabi Muhammad. Jadi wajar ilmu mereka sampai atau orang tuha. Misalnya ulun berdiri nah, berdiri, makmum di belakang. Kan biasanya kalau berdua kan di sini kalo. Datang seikung, jadi kan sebelah sini otomatis nih. Di tengah nih kan kosong. Nah, lamun melihat ini dua, otomatis si imam maju. Majunya pun jangan asal-asalan. Nah, sekali diam, dua kali. Maju, si makmum tadi ratakan di belakang safnya tadi nah. Ratakan safnya. Ratakan safnya nang berdua tadi. Datang seikung sebelah kiri ai nya. Nah, sebelah kiri lalu diratakan. Jadi sama-sama tuh. Nah, meratakannya. Cuma jangan meratakan kaya nang kada sumbahyang, asal aja. Ada aturan di dalam sembahyang. Nah. Dan jangan terdahulu pinggang makmum daripada pinggang imam jika ia sembahyang baduduk. Baduduk nih. Kan ada kalo urang nih baduduk nah sembahyang, imam berdiri, itu balambat dahulu. Bila imam rukunya sempurna, Allahu Akbar, ya lah. Nah, misalnya Allahu Akbar, misalnya ulun ruku, ulun Allahu Akbar. Hanyar si nang baduduk nih, inya bungkukan awak sedikit. Nah, itu. Karena lamun pian badahulu, tadahulu pian bungkuk. Kena tadahulu pada imam ngarannya. Sama nang kaya imam nih, kadang kala kan ada Allah ja, tapi lambat gerakannya. Itu paya berbahaya kita makmum umpati. Lamun kita kada paham karakter imam nih, kita sujud sidin balum, otomatis kita badahulu pada imam, kada boleh. Makanya bila imam kada habis Allah jar. Ada kan kadang kala imam-imam kita kan kadang kala nang sudah artinya kan tuha, kan biasanya lambat gerakannya. Allahu Akbar. Tuntungakan sidin akbar. Hanyar kita. Kadang kala ulun kadang kala melihat, makanya ulun kadang kala ulun sumbahyang tu kadang kala Allahu Akbar jar. Kadang kala kalau nang tuha tu ulun kadang kala sambil meitihi gerak-gerik daripada gawian si imam nang ini nah, supaya kita jangan salah. Itu. Jangan asal nang Allahu Akbar, urang ruku, ruku jua kada. Arti baimaman tu kan imam badahulu, kita badudi sedikit, kaya itu lah. Lamunnya baimbai ngarannya tu kada baimaman, baimbaian ngarannya. Sumbahyang baimbai. Arti bamakmuman tu kan imam badahulu, makmum, setelah gerakan imam Allahu Akbar, hanyar makmum baru jua. Itu makmum. Amun sumbahyangnya baduduk, mun sumbahyangnya barabah pang. Nah. Tetapi jika bersamaan tumit makmum dengan tumit imam, nah, sohlah sembahyangnya tadi. Misalnya nah, imam di muka, makmumnya sama. Nah, banyaring jua baca nih. Sama tumitnya, rata badadua. Nah, sembahyangnya makruh dan tiada diperoleh fadilah berjamaah. Soh aja sembahyang si makmum, si imam gin soh aja. Tapi kada dapat pahala berjamaah. Fadilah berjamaahnya kada dapat. Maka ke masjidnya handak sembahyang berjamaah. Maka berdua sembahyang handak berjamaah. Sakurang berjamaah tu kan dua orang. Tapi kada tahu aturan berjamaah. Lalu kada dapat pahala berjamaah, rugi ai, sama ai sembahyang sorangan kita. Mun jaka istilah urang bejualan tu rugi, untung kada. Ane untung kada misalnya nih, barang kada payu, untung kada, tu rugi jua ngarannya, rugi lapah wara. Nah, ada ini kada, sah haja sembahyangnya tapi kada dapat pahala berjamaah. Syahdan sunat bagi seorang makmum yang laki-laki jikalau ada ia kanak-kanak sekalipun bahwa berdiri ia di pihak kanan. Nah, nih. Nang aturan bajamaah nih nang kayapa nih, lakian nang kayapa? Kanak-kanak atau urang tuha bila badua baimaman sabalah kanan. Mun lakian, lakian nih lakian dulu nih. Mun babinian tentu sabalah kiri. Di sebelah pihak kanan hukumnya makruh. Makruh tu kaya itu lah. Digawi kada badosa, digawi kada, apa, ditinggalakan kada papa. Amunnya digawi, Allah Ta'ala kada katuju. Kada katuju Allah Ta'ala, makruh. Gawian makruh tuh. Walau kada badosa, tapi Allah Ta'ala kada katuju. Gawian makruh. Makruh tuh dalam sembahyang banyak. Mata nah mancangang ka atas, cangang ka kiri, cangang ka kanan. Makruh hukumnya. Makruh, gawian makruh tuh. Atau misalnya handak sumbayang, anu, mamasaki iwak, parut pina lapar, urang sumbayang ajan, mangganang tarus. Iwak sudah masak ya, munnya lambat, anu ni bisa makan kucing, makruh jua. Ganang makanan ja gin nang baiknya tu, lamun parut lapar, urang adzan, makan dulu sadikit barang. Dibawa makan, supaya jangan kaingatan dalam sambahyang. Nang ka kiri, ka kiri, ka kanan tuh, cangang. Ka kiri, ka kanan, cangang. Terundur sedikit dari, karena jika berdiri makmum yang sebelah, yang seorang di belakang imam atau kirinya, niscaya adalah ia makruh lagi meluputkan fadilah berjamaah. Nah, mun sama-sama tadi nah, imamnya maju tapi inya tatap aja, nang tadi kosong julun tadi nah, inya kada berapat nang ini bedua, maka hukumnya makruh, sembahyangnya soh haja jadi makmum, imamnya soh haja jua, tapi pahala bajamaah luput, ujar Datu Kalampayan dalam kitab sidin. Maka jika datang pula seorang makmum yang lain, maka sunat ia berdiri pada pihak kiri. Nah, jadi kiri, ini kanan tadi bisi lah, kiri bisi, tapi nang kaya ini tadi nah. Lalu nang datang tadi ini kiri, otomatis nang bedua nang di sini tadi nah kan kada rata nih. Inya beundur amun tempatnya anu nih, atau si imamnya bemaju tadi. Han, ulang tah. Bemaju. Kenapa jadi imam suruh bemaju? Supaya inya merataakan si makmum nih. Makanya hadis Nabi itu paling sahih, luruskan dan rapatkan sop kalian. Sesungguhnya meluruskan, merapatkan sop adalah sebagian daripada kesempurnaan salat berjamaah. Itu nah betulisan. Banyak rancak betempel di masjid, nah baandak, baandak. Kan? Baandak, baandak di masjid. Makanya si imam, si imam tu kan kadang-kadang kaya itu kalo tah. Ada nang bahasa Arabnya ja, "Istawu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah." Kada cukup sampai di situ ja supaya makmum mengerti, luruskan, rapatkan sop. Sungguhnya meluruskan, merapatkan sop sebagian daripada kesempurnaan salat berjamaah. Kada sampai situ ja supaya napa? Urang Banjar ni mengerti bahasa Banjar jua. Lalu diartiakan. Itu gin kadang kala menceleng. Maju jar. Menceleng jaka urang, urang menyuruh meisi sop supaya jangan kosong sop nih. Semakin banyak sop itu nang kosong, semakin banyak iblis dan syaitan nang menggoda kita. Apalagi kita wahini tu lah. Nah, wahini nih banyak zaman fitnah. Mana-mana sudah fitnah. Macam-macam. Nah, kita aja lagi kamana lagi kita mun kada kawan, kamana lagi mun kada bepegang kepada agama Allah, ngikuti sunnah Rasulullah kada kawa. Handak selamat tu ja lagi jalannya. Cintai ulama, ya lah. Nah, nang artinya mengamalkan akan Quran lawan hadisnya Nabi. Nah, itu tah, ikuti mereka. Insya Allah selamat kita. Lamun ulama dijauhi, ulama tu dijauhi, insya Allah kamana kita betakun? Kada mau lurus jalan kita. Boleh diikut jadi imam, pertama laki-laki, boleh mengikut kepada laki-laki. Nang tadi tu kada boleh diikut jadi imam, laki-laki ngikut kepada perempuan atau perempuan ngikut kepada bancir. Atau misalnya bancir imamnya, bancir makmumnya, kada boleh. Atau bancir jadi imam, lakian makmumnya, kada boleh jua. Nah, atau tadi yang bacaan Fatihahnya kada baik, nang di belakang baik, maka kada boleh maumpati nang baik bacaan tadi. Nang ini nang boleh diikut jadi imam. Laki-laki boleh mengikut kepada laki-laki. Jadi imamnya laki-laki, bacaan Fatihahnya baik, makmumnya laki-laki lawan bebinian, kada apa-apa. Kaya di masjid kan, di musola nih kan makmumnya binian lakian kalau nih. Makmumnya lakian binian. Nah. Arti bagus bacaan tu bukan suaranya nang merdu, bacaan hurufnya pas, pas sakada-kadanya balajar inya lawan guru nang bagus bacaan. Nah, jaka bismillahirrahmanirrahim, hanya tu ha puang. Ulun pernah dulu jadi makmum, ulun dengarakan urang tu tuha. Cuma ulun segan menagurnya, kenapa ya kalau urang ni gitu pang kalau urang tuha ni lah. Kita tagur, kalau pina kita nang menagur nang anum ni urang tersinggung. Kada ditagur, dibiarkan sidin pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya itu sidin baca Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Han, ngalih banar pian. Lalu nomor umpat ni kan sudah hati ini sudah kada nyaman dah. Nah, kada nyaman sudah. Bukan menyalahkan urang, kada kita. Nah, itulah ngarannya al ilmu sayyidul amal. Ilmu tu nang memimpin kita baamal. Lamun urang kada bailmu, baamal kada diterima Allah Ta'ala. Kada diterima Allah Ta'ala. Nang kita ni ja nah bisi ijazah, kita melamar nang dicari urang lain ijazah. Lain ijazah nang diperlukan urang, kada terima urang. Apalagi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala, gurunya ada, belajar nyawa kada mau. Tapi nyawa handak memimpin urang, nyawa tasalah. Lawan siapa nyawa maadu? Pernah ulun nang kaya itu tah. Umpat nang kaya itu. Tapi pian umpat lah nang bagus tuh bacaannya, kita di balakang. Asa nyaman banar, kanapa nyaman? Hati kita pun rasa tenang. Umpat ulun makmum. Dahulu pernah sumbahyang. Waktu pemulaan umpat kah, ujar kawan, lagi kada tahu di Sekumpul tah belajaran. Ja, ujar kawan di Sekumpul rami urang maulitan, urang belajaran tu ini, umpat kah, umpat ja. Umpat sekali. Nah, umpat makmum sumbahyang magrib. Kan kalau juhur asar kan kada kadangaran, magrib, umpat ai magrib. Jadi anu, guru Sekumpul jadi imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, nyaman kita mendangar nang di belakang ni gin nyaman, sumbahyangnya nyaman jua. Dah. Nah, mulai situ lalu imbahnya kenal sekitar tahun 90-an. Umpat betaksi dahulu tuh mengaji ke situ. Mun urang baamal atau bailmu, insya Allah nyaman. Bila urang menagur inya kada sarik, terima kasih. Kenapa terima kasih? Urang maingatakan. Tuh. Afatul ilim an-nisyan. Bermula penyakit urang nang beilmu tu lupa. Urang nang beilmu ni bisa lupa bae, mun kada bisi ilmu pang. Kada ada lupanya, kada bisi ilmu. Nah, tu pang kita beibadah nih. Maka hari-hari lah kita nang beibadah ni, nang kita bawa nih, nang rukun 13 ni hari-hari kita bawa. Bila kita manggawi sumbahyang, bawa. Kada sumbahyang, dilapas padangan, sumbahyang kaya itu pulang. Bawa tarus. Dan yang kedua, perempuan boleh ngikut kepada perempuan. Nah, imamnya bebinian, bacaannya qori, bagus, lalu makmumnya pun berataan bebinian. Biasanya kaya ini, majelis, misalnya di masjid atau di musola, gurunya bebinian, makmumnya bebinian, lalunya sumbahyang bejamaah. Nang lakian kada sumbayangan tuh biasanya juhur asar, inya jadi imam binian jua. Nah, tapi kalau kita di kota ini kebanyakan biasanya juhur asar tuh sumbayangi. Lalu si bibinian tadi maumpat laki-laki. Nah, tah. Lamun magrib isyanya tetap banyaring jua. Magrib isya tu lah nang disunatakan bejihar, benampak. Misalnya binian tu imamnya, makmumnya binian berataan. Nang kaya kita sembahyang magrib ni jua. Dua rakaat nang banyaring, sarakaatnya begamat. Nah, itu. Itu jua. Sembahyang sorangan ja, misalnya bebinian di rumah tapi sembahyangnya magrib, boleh nyaring. Nang disunatakan nyaring jua, sunat hukumnya menyaringakan suara. Misalnya nah, nang biasa juhur, bismillahirrahmanirrahim. Nang sekadar kita aja, lalu magrib, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Boleh. Boleh aja. Kada apa-apa, tapi bebinian jua tu lah. Bebinian jua tuh, misalnya sembahyangnya di rumah. Abahnya kadada misalnya nih, anak bebinian, sorang jadi imam nang kuitan nang binian nih. Anak-anak di belakang, sorang jadi imam, nah kaya itu jua. Nah. Dan yang ketiga, perempuan dan khunsa boleh mengikut laki-laki. Babinian lawan bancir boleh jadi makmum, imamnya lalakian. Nah, tuh. Limbah itu lagi ummi boleh mengikut kepada qori. Urang nang artinya kada fasih membaca, urang nang kada tapi bisa membaca, lah kada bisa membaca, boleh mengikut kepada qori. Ummi nih boleh ngikut kepada qori. Qori itu nang bacaannya tadi bagus, bacaannya bagus. Jar ulun tadi kada pandang muhanya, kada pandang potongannya. Bila bacaannya baik, walaupun urangnya artinya anu jaka pakaian tuh kada nang kaya urang, jaka muha kada kaya urang tuh, nang sederhana aja. Nah, tapi bagus bacaannya. Nah, itu. Masbuk atau makmum bisa masbuk. Nang di luar pada kita belajaran ini ulun bisa masbuk. Kadangkala bisa dua rakaat, kadangkala bisa tiga rakaat, kadangkala bisa sarakaat. Arti masbuk tuh ketinggalan sarakaat, dua rakaat, tiga rakaat. Mun magrib, mun ampat rakaat tuh sembahyang isya. Ya lah, nah masbuk. Masbuk ialah makmum yang tidak sempat membaca Fatihah sendirian dengan imam. Orang yang masbuk hendaklah langsung bertakbiratul ihram dan berniat ngikut imam. Kalau imam sedang rukuk, hendaklah terus rukuk, jangan membaca doa iftitah atau ta'awudz. Allahu Akbar, langsung ruku. Bila sampat pian mendapati si makmum nang masbuk tadi imam ruku, sekedar pian bediam, maka sembahyangnya kada menambah lagi, kada ketinggalan ngarannya. Tapi jangan disengaja, jangan disengaja, jangan disengaja toh. Nah, apabila sempat ruku sama-sama imam, ruku, ruku tuh kayak ini nah. Kalau ruku, nah ruku. Mun lalakian tabuka katiaknya, mun babinian takantup katiaknya. Ini babinian. Kan sudah kita baca nang dulu-dulu toh. Nah, baik takbirnya babinian nang kaya ini. Lah, rukunya kena nah. Allahu Akbar kaya ini jua tetap. Nah, tuh bagi babinian sunat tuh hukumnya. Amun babuka makruh hukumnya. Amun babinian, amun lalakian bakantup makruh hukumnya. Nah, tuh. Ruku sama-sama dengan imam dihitung dapat rokaat. Nah, jadi kada ketinggalan inya. Nang rakaat pertama atau urang ruku, Allahu Akbar, jangan dikiamkan lagi, ini langsung aja ruku pian, langsung ruku. Mbah pang Fatihahnya guru jar, tanggung imam sudah. Tapi ini jangan, amun saban hari masbuk, ini ngarannya makal, ngaran sumbahyang. Masbuk tarus. Mun sesekali itu bisa aja pang lah masbuk kan. Rumah parak masjid masbuk tarus. Nang ngalih ni pian nang kada mengerti sembahyang subuh. Anu guru aja sembahyang subuh. Urang anu ulun tatinggalan sarakaat jar. Kena nang keduanya tu kada usah lagi kalau aja berdoa kunut. Nang tadi itu pian umpat imam. Nang tatinggalan sarakaat itulah ampun pian nang kurang tadi, lalu pian disuruh urang berdoa. Lamun pian mazhabnya Syafi'i, lamun urang kada babaca doa kunut kada papa pang. Cuma munnya Syafi'i hukumnya ditambali sunat, sunat ab'ad ngarannya tu lah. Nah, ditambali lawan ngarannya sujud sahwi. Ada urang betakun kaitu, kada jar ulun, pian tetap membaca doa kunut. Karena nih itu tadi pian umpat imam, karena pian tatinggal sarakaat, walaupun pian tuntungakan, kena di waktu terakhir pian baca doa kunut. Kada hafal jar. Nah, itu pang jawabannya tadi, ngalih tadi. Masbuk. Dan imam turun kepada ruku, kewajiban bagi masbuk bertahan untuk membaca Fatihah sekedar masa membaca doa iftitah. Kemudian apabila ia akan rokaat, kalau tidak sempat, tidak mendapat rokaat. Misalnya imam ruku i'tidal, pian umpat, itu kada dihitung sarakaat, nol. Apalagi sujud pian nol jua. Nol jua kada dapat. Berarti pian ngarannya ketinggalan sarakaat. Hitungnya bila dua rakaat, urang kena salam, "Assalamualaikum," si imam, kita berapa rakaat tertinggal? Dua. Badiri tambahi dua rokaat. Nah, itu ngarannya masbuk. Jangan kaya ini masbuk. Kita tertinggal sarakaat, Urang rukuk, ampun kita aja nah digawi, biar aja urang supaya sama. Nah, insya Allah makmum nang kita di masjid ni berataan urang alim aja berataan. Cuma jaka bahasa kita kaini membuliki kajian nang kita wadah peguruan bahari. Nah, nang pian pernah mengaji, ulun pernah mengaji, membuliki aja nih sama-sama. Mudah-mudahan kita nang kita baca nih, kitab-kitab fikih nang kita baca, nang baik kita belajar lawan guru kita, nang kita pernah belajar, mudahan Allah pahamakan di saat kita bagawi, nang gawian nang kita gawi itu tagawi, mudahan Allah berikan paham, kada blank otak kita. Nah, mudahan itu. Selanjutnya kena sembahyang Jumat. Wallahu a'lam bissawab. Minta ampun maaf, minta halal, minta ridha lawan pian barataan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir.